মাঘৰ বিহু আহিল মইনা, মাঘৰ বিহু আহিল। মেজিৰ জুয়ো জ্বলিল মইনা, মেজিৰ জুয়ো জ্বলিল। মাঘৰ বিহু আহিল মইনা, মাঘৰ বিহু আহিল। মেজিৰ জুয়ো জ্বলিল মইনা, মেজিৰ জুয়ো জ্বলিল। Hello, Mising réngam kumríksudung, odokké siro appíngéi kindang Mag é, so Mag romko meji sokké takam Mising lopé ngo Mag Bihu lok asin aséngdung, odokké réngama, nolu kabegmapé ngo ajjuko yakala dung, kémoduda píamara, so émdaggomsin píamado, odokké bo so meji sém romníkdung, odokké sé kapé kapé meji romduji, odokké kapé kapíngdé kapé kumkolo gídakji appíng réngama silo léngkanyé, so kala dulangka kapé kapé iyeji. Hello, Mising réngam, odokké sémmípé romna romna dula kangkítoka, supak aso asopé ajjuko píadubong. So odokké ngoluk dolu sok ajon arum appíngé bélémpé dungabamna dungkubo appíngé. Odokké kala dulangka sémmípé supak píadubong, supak dolu tani sin kapé ila kumkolo gíyen, kapé kapé okkom bombila kumkolo gíyen, sopé Mag émílo pagli émna, ambug émna, appíng bombidak sido yame, ngoluk yame sisang kídí sido méyumpé yumpum dargoksuta, édémíng ako siro rokompé kumnané kídídém dodakku. Aru okom nala bulu kumnang so kala dulangka píadubong aru ajjuko píamopoto. অসমীয়াৰ মন প্ৰাণ ৰঙে ৰসে ভৰিল মইনা, ৰঙে ৰসে ভৰিল। অসমীয়াৰ মন প্ৰাণ ৰঙে ৰসে ভৰিল মইনা, ৰঙে ৰসে ভৰিল। ঐ বহাগ বিহু আহিল মইনা, বহাগ বিহু আহিল। ঢোল পেঁপাই মাতিল মইনা, ঢোল পেঁপাই মাতিল। Hello, Mising réngam, odokké supak romda romdala, romda romdala ektangko sidé ugamíyebong, odokké supak aso asopé pía píala gídung, odokké dolung tani sin appíngé sopé meji sém rolamkuké lédupé aila dunam légapé kumkapé appíngé gídung. So kangkílai sék sékko gíduji. Oi bulu kumkapé gídun? O, aidung ai. Mag Bihu lok asin aséngdung ai. Dolung mímbíré sin gídung. No okolopé? Ngolu Mag amsukolo gídung. Mag amsukolo gídung. Odokké kumténgkolo na. Mane yameko papé lage na. Édémpé nai. So, aidak. Odokké sé katoka. Romtíla dung, odokké dolung tani sin appíngé sémpé gíkumam sula dung. So, odokké ektangko da élé akon élém romsétpé émna idubong, supak sidém ugamítobong, appíngé sidobong amsula dung. So, nolu appíngé kabegye. Taddak siné mo bunul taddak sidé. Sitturo ngungai. Sitturo bí sido. Gonga mai kolok borko kodung. Kébomto. Kangkano bí je. Porikangko biyém darin je. Gonga maiko akhirbad bísin porika pass pé lage kangkano sangaru dub lagi dak appíng pé bombito bona pira. 31 tarik je exam. Kangkano bí je porika kali jari sok mangga sunam, mangga sunam. Gonga mai kolok borko kodanna kodungka, ako sinnaka, doni tarnaka, poron tarnaka, ako sinnaka. Hello, Mising réngam, nolu katopé supak, kai asinko ménamko dumílo, kai agerko dumílo, so sémmípé kumdak, odokké kumgela édé aipé mílo, appíngé sowung poro apongé ok mél kumtagaji, ok biyékumna kumtagaji édém sinyingké ditak so bidakku, so ményingké méla kumnédé biyékumna kumnédé sinying bidakku, édémípé supak ngok ajonko, bí Dibrugarh olo dudak, Jongki Pano Studio bí ngok channel lo sin lentíla dudak, so Chitrajit ngok lodípé jonnam ajoné. So, kapé kumton? Kapé kumyéko nai. Mane ngokké tu 31st January do na, exam do, CTET exam ko na. Pass ta jodi ngo pass tu mulai pass tu mulai dolu so mane ako ngo, mane bulum hamípé lunyingké dutak dosin bulum kumyéku, kangkanopé, odo bulum telasoné porokko bikubom. Telasoné porokko bo nai, mane bulum bola ako bulum mane édémpé aseng aseng ako do hin bikub lage. Émpila mane édémpé méla kumkabo nai. Mane ngo asin mane papa lage na kumkabo. Acha, acha. So, édébong réngama sok biswas sé, édébong yame mímbírok. Réngama so yame mímbírok pelíngnam akhirbad dok biswas dé. So, édémípé appíngé sido dolulo motépé dudaggomsin dolulopé gígekula sémpinné meji pangkodopé gíanggekula, asin ménamém kumdakku, odokké ba ménying biyékumna méné kídídésin sinying bidakku. Édémí réngama ajjuko léngkannam légapé sé video sé moka. Odokké arukoda dudak kumpéné, arukoda duekko bikupéné dudak kapé kapé bidakkun appíngém léngkanyé, so kala. মাঘৰ বিহু আহিল মইনা, মাঘৰ বিহু আহিল। মেজিৰ জুয়ো জ্বলিল মইনা, মেজিৰ জুয়ো জ্বলিল। মাঘৰ বিহু আহিল মইনা, মাঘৰ বিহু আহিল। মেজিৰ জুয়ো জ্বলিল মইনা, মেজিৰ জুয়ো জ্বলিল। অসমীয়া অসমীয়াৰ মন প্ৰাণ ৰঙে ৰসে ভৰিল মইনা, ৰঙে ৰসে ভৰিল। Hello Mising réngam, odokké sémpé supak akou koda, ményíngké porok biyéku émna kumkuné dé. Sémpé bidakku, so nolu katoka sidé porok pirnyiko bitakku, odokké apongém bitakku, odokké émbulumpé guyapané apongém tílík gela bidakku. Nolu kolok sékoné, Tinisa. No okkom na biyéku émna kumkan, okkom padop biyéku émna kumkan? Kapil kumka? Porika, oko porika dém? High secondary. Mane supak pass kabo na, émpil bidung kubo nai. Ményíng émpila ho pass pé lage émna, okko okkom biyéku émna kumkané? 101 toka ko. Supak édém na bidung kubo nai. So, sébong réngama, sékoi sido dolu sokké mothépé poriné dudaggomsin, sopé gígekula sémpé kumdakku, so biswas ko kadak, sé mak so kumyémílo, so meji so kumyémílo, ménam dém padak, kumnam dém padak émna, édémípé réngama so nolu kadupé, élé Binisa Kumbang émtagai dolu so mímbíríngé, so bí ményíng kumka édémípé kumgela édémípé kangkanupé pass kan, so sébong réngama ngoluk dolungké gai meji dok biswas dé. Tadda ako sinnang silo. Gonga Amai kolok Ras hai. Ras ba ako sinnang tolokké Sodiya tokké gílangkul kumdungké Gonga Amai lo. Bí kapun kam Priyanka. Gonga Amai kolok bo bo. Priyanka. Silo kolok kam ka. Priyanki. Priyanki bíké bí sina sangada lungkalangka yumma yechep sidik sudam dagara si. Sidik kumalangka. Kaya tato mane okai asinang kapdam dagara si. Asinang. Yamporo bette tani. Yamporo bette tani bilang kangkan. Hello Mising réngam, odokké supak sidé adaying kandubong, homoy sin 7:30 kabong, odokké airé, odokké supak Magh Bihu bopé bye bye, Magh meji rongko dopé bye bye, odokké silo réngam appíngé kindak Magh Bihu bo, no odokké okum té poro apíng adini appíngé soliyé. So, appíngém kalapé, kala duto. Hello Mising réngam, Magh Bihu sok asin aséng dung takam réngam lopé, so appíngé kindo silo Magh Bihu bo. Ajuk talé sopé gísa popo dokké luyé. So, réngama, so agom annyi lunam légapé sé ngo supak sopé adungku. So, agom dé sémpé, appíngé kindak so Ronju Mili kai bí, bík YouTube channel lohin update bitila dung. So, ngolukké Mising éttíko YouTuber duji appíngé YouTube mitabako yé émna, Ronju kai bísin update bitila dung. So, édé ngolu first pé 24 émna rutagai, supak émpigela ngasod langkula 28 émna rutaku, so Bogibeel bo. Odok légapé sékoi ngok viewer kídí désin, ngok video sém kala duné sékai viewer kídí désin, sékai jodi YouTube meetup do, jodi sékai ilípé émna médomílo, so édé YouTube meetup do sékai participate iminpé émna médomílo, ngo description bí account number ém bila létak, so Ronju kaiké phone number ém sin bí bélé bil létak, so Ronju kai méhin jugajug layé, so description bí gíl kalangka bélé account number odok IFSC code kídém bila létak, bolo 16 tarik, supak silo 14, 15, 16, mane yampolang ro, arado, no poisa 500 ko bigela registration ipayé. Odokké group WhatsApp ako sin dung, odo nolum registration nam loge loge odo add yéku. So dé number 1 agom kai, odokké dé bahut important émna mépayé, karon édé supak jodi YouTube meetup, সেইটোৰ পৰা বহুত এটা YouTube iné kídí lokké gyan ko payéku. So anu kisuman bishoy loi pini édé YouTube meetup dém iyé. So odok légangé sékai YouTube dém interest né kadomílo, YouTube jogot sopé aru dumílo, so odopé alangka, registration ém ilangka. Odokké number 2, réngama supak jihetu 2020 dé édémpé kheli meli, kheli meli gíbít kabong. So, odokké supak 2021 sém appíngé lérékpé kangkanné lamté kolok gílangkui. So, odok légapé ngo project ako latung YouTube jogot so. So, édé project dé ngo longkusin léko lukapé, ngo project ektangko geryéku supak, kapé, Ronju kai bí, jene dhorok, bík 1 year planning do, 100K subscribe imola aiji émna édémpé bí target ko lataga. Édém ngosin supak target ko latangku 2021 so mutpé Okhom araso éttíko jonojati duji, jene dhorok Mising, Oxomiya, Boru, Kochari, Sonowal, Deuri, édémpin éttíko jati jonojati duji, appíng éttíko mane Bihari, Bongali éttík duji. Appíng dok bulu ngo traditional ektangko, supak kolokké February ma sokké ngo irop bompé émna médung, so February ma sokké léngkanyé, Mising dok traditional sonam dé kapé idang, Deuri kídí dok traditional sonam dé kapé idang, édémpin project ako rétung. So réngama bil kummo kummo appíngém kumpadung, édé project dém kangkunam légapé réngama noluk ayang ko lagidak. Noluk support ko lagidag émpila réngama sé:kai ngok channel sém supak lopé subscribe mané dumílo subscribe la lélangka, odokké ruiké duné bell icon ném sin dobai la lélang, odo ngo February ma dokké update binam loge loge nolu paipé. So odokké takam réngam lopé lékoda Magh Bihu sé jodi aikalangka, sé anu dítak sé aikalangka, appíng kolopé ainé longé angkalangka émna sé video ngi sokki kumpang gela sé video sém sokkolong médubong. Lékonké video do légapé takam Mising réngam lopé Mising réngam iroi.